055-730-9080. Okra Jenti, Nantilafi, Brabi. We make a miracle walk, promise keeper. You are here, moving in our midst. Cedar Worship Center, can you be a November ya 28th November Efiaba and 29th November Minenda Amapano Kuno Ashasi God of Possibility Prayer Festival and God of Possibility Prayer Festival and Paye Beja Assembly that's what theme or say escape for thy life can you journey to Krama more bonnet from Puchacha Chimo Namu Wamane. Hallelujah. Amen. Yada awurade nyankopon ase seneden so de yankwa a chain. Ebremu de babia wo hwe yen ene babia wo te yen kafiri bia fo akoma edi mpaibo ya chi ne ntudwumadie no nhye asaforade nsa me ne obom mpae breti ai mu. Yada wase ye kandifo ne ye chidifo ena nwune o makasa o ye ne oba beye ye gya dwumadie e hyewonsa ye mpaibo ne yade sedense ne a o hwe yen ne a o tie yen dwumadie nkwawie no na wamo na koma so ade abamu na wamo na dance wo Jesus Christ dinemo ene ye bompaye gidifo ina nkase amen. Amen. Oh amen kasiye pa. Amen. Ye the radiasi Ebenezer the radi abeduni from Monday to Friday. Ye nyankopon no one ye na di no ye. Ne kwasem no say the ye hu bia ye radi adom. Ene na ho ode to me. That's right. Ene ne ba mbo kese a ode aboye. Anwumre ene ye nyakoma akro e wo fie. O kai mu adwuma mu ho. Ne ye mfa seda kese ma urade. Isanse oni ye na di no ye bie wano na da urade ase. Oh my God. Na sheni din konkret ni da wase ya ma wo so ye shira wudin. Enu mienu. Utumi ade na ye. Papa ne ya ma urade ma na tia ya kan kan ye nya bi ma no. Wonje ya hwe. Nanso anhwe ya bone so ni ya ni. Ahwe ya fom so anyi ya ama bone fo no amfo ya nya hana mama. Dedi ye mo fusane a. Ye hunu say yourself urade ato bie wano na fast da kase. Ema Yesu Kristo wa ma nkwa wa hwe won so. From a Jordan to an Efia da oni ye na di no ye. Bie wano na dana se. Menye boni ayefo. Oyo nyame. Jesus. Na Jesus. Yeda wase. Oyo no. Quarifu Ejo Nyamie Ye Iwa Enenyumre yo Uyono Quarifu Oinye Ejo Nyamie Ye Iwa and then you may oh ya no quarifu oh you know I don't yeah it's you ya me kasi and then you may na utu mi so that's why uyo Namikasi Nawada Yesu Eradie Wadia Ope wano ni adabra di asia nyumrei Edosu O Nyami Fata Anadi uyo Namikasi Autu Miso Oide Uyo Namikasi Nawada Yesu Adaya so yamye Wadia Oide Edosu Yesu O Nyami Fata
eti wadi awa ya maye nyame adosu mirase o nyame fata mirase eti waya kasi ayme bosu suru and ayme waya kasi mirase asisu oyinyo oya kasi wapu niso enyumya ya sanisa ninyamya eti oya kasi wasu suwa yema yeso oya kasi yajuba Sisu oya kasi oine wapu nisu ya sanisa minya ye wonu na fast da me radi ye ni kesi radi esura wudi ndie mi ko ya kasa yin mo yin ni oru mo rade ekade wudi na na oni ye na tinu ye wo ye kase oni me no odi mu che wo nyina ina pona ye ni betutu rade wo ina no nya sa for rade sa ye ni mo ya strength sa wo wi a Sanya wotie o wi ni na san so sorry ye ye pejani di ye pejani di ye pejani di ene peja ya ma so shirano ene no eru ma ru ade no iwuye wo ya wa ki aba ene dan fo chi am ana mama se ya ri ani am ya ma ye ya chu nya me se wi nya me utumi ade ye na Jesus eti manu fafa midi mari waya manu fafa midi mana si eradi adiawa manu fafa bakawa eti yanu fafa oile yanu fafa oile yanu badawasi yeradi adiawaye fafa bakawa ano fafa makawa ana you may say dia waye ano fafa makawa yes dia waye yo ano fafa makawa oyini yetu say dia waye ano fafa eso makawa ye na yetu say dia radia ye ano fafa ensanchani abasa wa maso ye na ye me ya no to say dia radia ye ano fafa makawa eti ebia ya tuyo mas Cedar kwa ya boya samo Cedar kwa ana you know ya waya maye eti ebia ya no Cedar kwa ana you know ya tuyo mas aya sino ya boya samo Cedar don't be any bravo ya waya maye eti bidi sadu yina ba ya radia ya ayu ba me ma ku ba yina ba da radia se de radia do ba ka ya
Yatusa Asido Asido Yamye Onyamye Mayewa Masamwa Yewa Yeshida wase Asidanyo kwa Eti yadi Yansadu Nina Mayewa Diya Yadi Lakuma Nina Badanyamya Asido Asido Onyamye Mayewa Masamwa Asidanyo kwa Eti asidanyo kwa na metu Ayanyo kwa Yatuza Onyamye Mayewa Serwadia Mawa Masamo Biya Waduna Darwadia Se Yabia Yakasya Waye Onyamye Mayewa Masa Bibereswe Asidanyo kwa Eto Onyamye Mawa Masamwa Anyway Asido Ayasido for the Onyamye Mayewa Masamwa Asidanyo kwa Eto Onyamye Mayewa Masamwa Asido Asido Bile Onyamye Mayewa Ivandi Mayan Kadabosa Amen. Hallelujah. Amen. Ishanka radidi sana nyure so ya peja twedi amponyankopon. Oba radi srapa. Oba comfort nyame enye okese. Edam ha aso na ejano aso kese pa wo fie onso. Ebra aso se yekoya papa nchen na ya gina no kasa ewa fidie so dia radi nyankopon de asoma no anwumre. Na ena na meka asemi kire mi nua ba ko se ya papa ye hu ne yanka etorabu wonu ma wutimu se ayalesa na osa no obeka se papa de edam goduru nanim ana atuko eduru we nso etorabu nso abubu ade duru anu asole etorabu nso obi opa awo duru anu anya awo efe kura de adanse abuso. Hallelujah. Amen. Na enedai ya papa wo fia enwosra ne adom na dware no eno obetie na no asem ni dini Bishop Albert Saki Kwapon eja Awurade Israel mu akwa baba fidie so asofo mejo so eburu. God bless you papa. Na Cedar our team ni nyina mopomo etisen na me adom ya ho ya pa Yankopon onhiramo. Amen. Ene program kasi ayekoso mehwe mo ahoden ne nwosra odi aye adwuma na nwumere masan betra TV so a ema ho se ne de modi asomafo na chi Yankopon nhiramo na mo bere no de mrebia meka se enye kwada. Hallelujah. Amen. Yandi kan ko space no so Facebook no so YouTube ho na yenkomo mo so na kwaba ansana ene matwaso na mame mencha Sompa TV ahwefo ne Sompa TV etiefo ne mo hwe ye motie wo Facebook me mamo nyina jo ene ye weekends Nyankopon abo ho ban wa hwe wo ma wa busua so na wo twede nche bawo anso emonsem no doso wo hwe de ekos wo China ni kura ya Hong Kong mu a eja ato tawaso nipa ewu a hye aye hu wo awira ho sam se wo de wo da so te ase wa busuafo da so te ase ketrema da wo eda wa bodwo moja redi mu afrosania Awurade Nyankopon ene wa ye den ade ni ye akana for mako 33 days na afini nyina kwa wiye 366 days no 65 days no Onyankopon no wa ye den ade ni ye ama akata 33 days pe na afini nyina kwa wiye Nyankopon wa ye bi enhwe de wo
na enya wo se Ewurade nye bi ma. Hallelujah. Amen. Ene Cedar hour for se na mu nyina mu nim no. Ene day eye Cedar hour adanse da. Se eda fia da pia nyame asem a yetie ne empire ye bo ewo fidi kasi so no. Die Nyankopɔn ye no ye den ye di ho adanse efiada eni okuada ewo Sompa otai so nyame ye adwuma ewo Sompa otai some de yanko Facebook no mra na nso so be Nyankopɔn be san ye adwuma yanko Facebook also for Reverend Thomas Abana say Bishop Nyankopɔn shiraw ya ba Facebook no so a yenua ba Catherine epe or so Gladys Ochre ewo so sanso na Patience Sampare osi Michael Chemanu Patience o UK Patrick Osei Akuto ewo so Obaya Sapoma enso ewo so Dina Asare ewo so Enshiraba ewo so Juliet Mensa ewo so Sheila Adepa Philip Boache ewo so Marilyn Ayeyi ewo so Anna the Center ewo so Upon David was so Emmanuel Ejay ewo so Sa enso na Linda Owusu enso ewo so yanko osofu imanchen Portia Osenso ewo so Facebook wa Joseph Sam ewo so Prince Adawawani ewo so Anthony Pokuamponsa ewo so Ajimai Divine Badu enso ewo so Sanso na Patience Apasanaba ewo so ma menamensa enso osofu penyin ewo so yanana osofu penyin ma fa kwenya so mechia so penny papa oba your boy mu asema Archbishop Dr. Ajimo Bedu Nyankopɔn nhyira Bernard Jenso ewo so set Cedar Mensa enso wo so yemonra YouTube ona yenhwe YouTube onso yeko YouTube a enanumre so YouTube no so asopa Angelina Fokuo ene yesum inhiraba ewo so Abena Ejay ewo so Anthony Opoku ewo so Hega Amoa ewo so Prince Adam Madu ewo so Suzy Danso ewo so Kwachi David ewo so Ana Patrick Osei Akoto nso ewo so a ena numere one yesum ewo YouTube ne so Sabre dia mo like Sompa page no yes na mo share link no Emma amanfo so hwebi na amanfo so ontie bi mo share link no na obomoden fa comments ebra na ne fa phone na fro bi no bi so fro bi na ka che nipa ne se osofo na waka ne ho asem no nyame somafo no nyame difo no bishop no ono ni team no omo abedu enti on fa ni TV no ni radio no ento Sompa na obeye inshira hallelujah nyame inshira wo se mebia ye back as a fidie so a wo sai wo mbe no wadaje na ono ye esom obere renya kwa eno na efa dance ye bia dance no tumu se ya na adanse na ajinsemu ewo Sompa dance na ansa na ye be bia dance na tumu no ye program ya to den say God of Possibility Prayer Festival na ene the one ene the one oh my God na niema nyame ya na asoro ho no ebura adwene ntiase so osofo Abanase Bishop ebi obi ka se oba bibi nti onya medu ye ene die na esi ya wo ka kira hwefo na tiefo se program no ochena ene ye bewie eye 2 days pe ena begu ochena die na ene nyame aya ye nwanwa ewa solufie osofo Bishop Awurade Nyankopɔn hyira wa asem kese a wadane edi amame de meka ne se obi ewo fie no onyama ya ene de waye ne ho pa waye ne ho ontumrika na china de no de yeboja ya ejane ba kese maami bi ofri na yesoso ni mode ne ba ni nyina nso wo huna de Bishop na ni afra adofo a wo huna de wo twam abusumi nsia achi achese na ni hu ade na ne ba aso ne mu ade na fro ka aba sori down so obetwe Nyankopɔn nim se enwosra ni sane a ne ho beto no ebra Bishop wo ya juma na ati for ala ni mo hu mama na wose mama woni hu ade wose ane
papa di nsuo keke ensuo oji ni nsuo no wase maame fa nsuo ne maame wode ohuru na ni so wase maame hu ade obi ere ni wase me hu ade bishop chin obi gina wase na tade de color red na bishop atwini pa foforo wase color white otwini pa foforo wase color yellow wase mo komo chi na mo ohwe ade so hu ni ya wase ohun ade onante onu anante abani mu asa akwakiro papa no wadwiri me ne na me tumi na ho de esane eti adofo obi antumrika na china de ende ebojare na mbepe yiwa Jumo. My God. Until last month, your brother said to be so be near for 12 years. Then yes. And then so obi so de di fra. Na and no more ba ho nyina mo hu no wasase na so se no na ya cancel. Say ne ba na so ne ba and na so no mo de ne na wasase. And ne ya po so de no. Mame na na enante. We tell say Nyankopon gu so a oje ne ma every one how more. Or say mira me catch that ahwefo ne tiefo say distance is not a barrier. Mame no kanya so ne ma no tu anamo a kanifra na ka no so. As ne na to we. Na ne ba ne su. Ne ba ne su. Wa o hwame a o tie yen. Wo ha o ne say a eyo say nyame ntimenye. Ena brother Tony and so dance atwagu ye no ka ba ko pe eye wona omo so mote ye nka e wo Sompa TV a omo ba ye no adanse ba ko a wo so te ya omo so bedi ya na wani age ka nyame gusu a oje ne ma nyame gusu a oye nsankyerene nyinyina ne se ode nyame na asem no be ye adwuma ka ba ko pe ena wa ma so re Echiro. And so for Emmanuel J. Ka dance no back. So mo na mo di dance no. Yo Bishop already Nyankopon ehia and then Nyankopon to me aye adwuma. Na adanse no kese baako a eno so pie mu a na no odin eye ye ma me baako firi ofen so ene baaye. Na Bishop awon ne se wose wobubu ogu fie emfie miensa a wontimi nsole nante. Wo fia wontimi mpia bonto wontimi nkoba bia wo hyede mo nko amfie miensa ana wabubu agu dem na nhira nka Nyankopon se oba Sompa TV so wose da bia na wote TV no odi nso na si so na wanum bi na odi bia agu ne nane so one day onum nso le bi wie ya a wasole na wanante a watu anamo abasida wo hye center oba be di adanse aka de Nyankopon ayamane fie miensa wanante da amen. Na mama asofa baba so ka ba ko Bishop chese ne ma asine nwanwa adanse ba ko pa meme so no onsa akontu sami ade a ehani pa wie ebremu bebre kwa ne arufisu wo mo mama bi ofri konongo anu so hwe wo Sompa so hwe wo Sompa TV na ne ba panyini ekunu wa abrochire opese obefa no US odi tumo no was first time ye refuse no na chire de was okoye biem to te ye nka no se no ene meba na meba ya kwantu ensumenim se nya meba was wa ko interview ama ya gene passport service and ya approve man na da pending bebre de da pending omusu say ya inti decision ni ba etimika refuse ya mfa ma ene bi won so ane de ama na we de oba ye no na Bishop wo kire ne onye na ade a ehu ni say maame ne ba Friday asori no wo ya asori na akota che no na aka che say o documents no it is approved ko na wo ba no ko fa ne visa wo say asori dem wo na ye Bani friend na mama me kura friend me say a free pending approve there is some commission they okay with them one within about 30 minutes to 1 hour no ya approve visa no e dey ama ne ba no samra ya ka say ne ba no akoduru US and ni kunu ne sa ye ma ne mama akoma akwesay ne ensa e ka ho na say mama ne nana no nyina akoduru US papa radio ba ko ehun so so mu koduru US no asem Merci. Nyankopon shira na ena yentimi kwa hwefo ho ena ye pese ye ka kiro se ejafia da bia esi ho se yemfa ni adanse nhye urade tin kronkron animunyam
ɔsɛ metimi ade nyinaa yɛ na de baako pa mentimi nya ne sɛ me nyankopɔn mentimi nyi me ho ayɛ enti ɔsɛ ɔno nyankopɔn na ayɛ yie ɛwɔ menu mienu ɛnum nyame nhyira MCR ɛnɛ de mpanyimfo egu akyira na na yaw na bɔgye sɛ ne kyɛ sɛ Aaron de no Saketwa Azuka na ehun se King Solomon mu nyina gu akira omo bo chidom meka MCR nyame nhira mo bo adwuma papa adwuma na eden na mo ene na organ nyina ba na mo mia wei na makọ ha mo achim ha ene mo bomode ama afede bibia ato totin yankopon nhira mo sabre ide ye ba ye kan kiro se Yesu Kristo mpo ye yankopon Osa kwatafo du yade according to Luke chapter 17 verse 11 to 19 o kache kwatani ba ko se nipa maako sen du na mesamu ya na nkro no afan na chese nyankopon na asemi kire se o hia ya danse enunti na Cedar ya ba Cedar awa ewo Sompa otaisu no eda fiada eda okwada ye didi adanse sabre yi de ye beye dan ye bebie 34 no atum na oso wafre aba na sabre de ofre ye personal lines na enya ade a ye betimi afa na ohwe TV n'anim a mo hwe TV no obehu se eye studio lines mienu nyina gu ho mo amutie yen ewo radio no so ne de beye den mebobo amamo ate na momo modern say o de wunsuo o de documents ebeye den ebeto ebe TV na enim anasa radio na studio number no eye mienu eye 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 program no so kwaso china o kire na ye wie program eya no pan 9 o'clock obetimi apa ye pon na eyi a owo no akofa se ananso obetimi eyi no mfa ho kra Sunday obetimi aye dan akọ after church service na o china nyame be ye nyame o kire baby nyoma ha omoni for amobra na Cedar our team no asofa o nyina de ensa be go on so abon pai na dance no eye pi enti sabre de lines no eye mienu se na wanya no me biatum na ososo wa baso eye 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 me bia lines na tum we ye Cedar our dance ne yedi enye bra ye bompa ya ma obi nie obu o wati dance ahodo say ya the gidi abasa tachi madwa mesraw we de ye de mawrade ne ye wia ya ma kwaya ma wo soso odo mpa ebo na adesra na ba na ya bompa we de ye Cedar our dance kwa praise God hallelujah odene for Christ obapa odene baby okasa free o pastor friend and the pastor free father say dia yo mama apa namnya ama entra okasi sensitivity na na medumrai na upon hayo ni baba ni nsu na bibia mseme light tata mesola na kan kadiden su pure water yenti ano kan kadiden na dia na kana na mesola iti because the imagine can mesola iti ni tian mano na bibia mseme light pure water yenti ano kan kadiden hallelujah we kire say we ye nioma ka sunsum eko mu ena Awurade Nyankopon ebi wani ahwew nipa bebedi aduane a na akofa ho no nsu a yese ohaw bi afre so we ye Awurade na eka kire wo se wadidiem no num no hwemu ye enti we nya mpa bo ye boss wo pa ya etoda ye koto nioma ye polluted food nsu obu okoto ya polluted enti na obi bia wo say aduane a obedie nsu a obenom na e wo say obompai eno na Psalm 37 verse 5 no say yemfa ya kwan no shera densa ma me bompai ya ma
me de wonsu a wono maduane a wudie dosu ko wo Yesu mojem obonofo no hyehyɛ ye enye nhirama amen. Praise God. Praise God. Ojira so yente nka ofia. Praise God. Ma men for na mente nka facha me. For Christ o din ne ba bi o ka se fire na de na Awurade ayo. Nka se fire santas. Papa manla. Ya Tuesday ne pon santas center na gena. Na me dey fie me kimi kwa ko. Me de beta me to a ati awo me pane o me to. Nti ye program na wie na me frɛ tofo. Me frɛ tofo yi man fire. Na me ka kense. Okay, ya wo me pane o. Na coffee ma bo kana. Na me fan tin na wo shira so no. Na me di kan su na me di ka papa. E jam di sembuko boko. Me pese na me nam se. Hallelujah. Hallelujah. Nioma se na ye nipa obo se na obedane ohaw ne yare kese abetono so 33 days ya kai me de wono abusua dosu ko Yesu mojem ade bone ntomo amen. Praise God. Hallelujah. Odene baby a oka sefre obapa ayin ko ma wona so kakra na hwefo ne tifo ntio na won sani fa no kasa de kakra Amen. May the worship rather 33 days ya kai rather ma home asem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Oh papa odin baby o ka safre no de na Awurade aye Cedar wa dance na ye die no. Papa me pa cho me ka safre cho ko ya fami fam fama. Papa me pa cho me ko hospital me ko ya se glaucoma. Glaucoma na me nam 5146. Aya pressure abeda so no. Pressure abeda so 5146. Na tie bon pa ye me so me bigu so pa. No bi be adanse no so na ni wadi bigu na ni so. Nti ya na se de ye ma me fa bi mu me so. That's right. E bi am so nya adanse. Tuesday me go check up me ko e doctor me so about 24. Hallelujah. Why are there pa na me come to share. I'm doing 1% moja bi egu wene so me de wo hye Yesu mojem woni no anya kre pressure bia aka bia mfri so o Yesu demo amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby o ka se free o kantika so me ka se free adeso dear the Awurade ayo. Yeah, Awurade ayo me say asem me ka tra I do my affair. Yeah, never na chairman get one. Yeah, so bon mama. Hallelujah. Hallelujah. Nyame ode kai amawi mishiraka yesu mawo fa ye tuma na nyesika na fa hwe busua no dome ni bia woti mo no so peka metweka amamo wo Yesu demo na mesrasa trotrofo no mamo nya da mamo fa ye strentire mo fa no magina no masidi papa erode mesrasa ba nya bi na nya akofo shira ni wachi na me shira. Praise God. Hallelujah. Odini baby o ka se free ma me na dia na Awurade ayo. But the thing I need to say, I'm on spiritual marriage now. I will trust you. That's sorry, good, so I'm here, Johnny. That's right.
spiritual marriage na ajai hallelujah me do share yesu mojem sunso aware na emabiem eno na de yade ne ohaw bra manfa aware ne o mapomudi emabiem wo yesu dem amen amen. Oh when me anyina so amen for praise god hallelujah odile babi okasa fere o Seven Jaboso, dear Never. Yes, very mercy. Mefia, dear. Maybe I some died. Ah, Papa, Michelle, Mamma, Shattered Mobile Tile. I did deal, Dio, hallelujah. And only Dia Sompa Saba said, "Yo, how near a maniani yadia breni pano." May the who say yes to mojem. Said that yes, soon sume didiana trap. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odine baby okasa from Papa. But from Hana Mikasa Accra. Accra, Obahana, I have phone it your foot. You didn't radia you. I tell you, I tell you, the girls. More. Then Madame Philip. I almost said, was in you, we are now so on Pablo. If your man is me feel Cotanico. I'm on the fine, showing the papa, so we shall come. Amelia, for surely been known, no women that whatever you spoke to never the good. Papa, me catch a crystal deal, you say, and then I saw no call. Hallelujah. Amelia sonoko. May the Amelia share Christo mojem. Amen. Yankopon bon hoba na ho emasem. Amen. Praise God. Hallelujah. Odine baby okase fro kantika na dia na urade aye. Actually, a friend man was a mobile no. That's right. Well, I so for Ndra my imagine compassion program no. I'm on program the prayer. I'm on Bombay man. So Malam ni. Yeah, so for. Salam alaikum. Alaikum salam. Mo atabe. Yetio. No hana me say that be and man program media me try picture no hana me sister ben chair picture me chan bia me wo wincha. That's right. Allo me da wana nda fa me da san na fie tutum na echi uda ni soja ubo na jenu tuo. That's right. That's right. That's right. Amen. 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 Adebonia kaba beto awrade enam ugidie so ne meso agye no me de wonne wabusua o ma wonua no wa akwantuo mu nyina hye nsa. Amen. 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 Therefore malam we ne gidie osofo no na ne nua na o yale kidney a odi nso sis o de man ekọ ne nantwie ekọ ne nua baako wa kwantuom na dwuma sei ofreye te ne picture sene ye na abrofo na nsa afra na asan afa na dwuma. Praise God. Praise God. Ojira so Hallelujah. Abapa odin Sarah, Mikasa Accra, Stephanie Mame Accra. Dear Nebrade ayo. Last week, I never perfect you man by what's in it. No. It's me Baba go on or this to share a good Jana to meet them and Miano or Muti to Niana. It's me one and do some Mrs. Say. About oil at the apostle also made the oil need the husband to. Now don't shoot now the oil needs to know what now from. Hallelujah. Short time na nyame de ne sakana. Dear Nesio. No. And some get one. Last week, me pray, ya, mania. My mom is a map from me. I dance there, yeah. Not my yard, it was a mistake here, dance here. The oil, not yet. Don't shoot it there 5 minutes, you know. Papa, I am 5 minutes. Yadia no so to ayera. Me de okuno eshe Kristo mo jemafi no kwawie ye oni abusuo nyina nyame mom ho ba wa kra ho. Amen. Praise God. Udini baby okasa freo. Mame Obuase dia na brade ayo.
That's right. That's right. Hallelujah. Make sure that your body no move so. Na the awurade ya wasaw yade no yare no pompo body na ebobo no emebium wo Yesu dem remaining 33 days nyame ma wapomoden na fa twafe no. Amen. Praise God. Hallelujah. Odeni babi okasa fro na de na awurade ayo. Antia Miriam Mesro Rowa o TV no anafri ho na my feedback wa. Na ya cha no me sorry. Onaya cha. Ya cha na Mate ode tie de na awurade ayo. Nyame ayo me se na ba ko na so so na nje. Sa kan de na me shishim. Ya hadisi so. Ya be asra be ashi ye na gume so sa. Nyango po me ko cha stand Hallelujah. Mama Mary Auntie Mary anyame dinkunim. Ahwefo na etiefo yare aka ne nan ba akwa ma yetwa sa ya de kro na sa be ye ne nan ba akono eno no frɛ ye ne ye bompa ya odi doctor so be se twa ba akono na be ya were ho Cedar one pai bo no se wa ko twa scan no yes free ade ne from Auntie Miriam me de wo hye Yesu mogem wo nan ba akono nyame ho de nye kesema nyame ntwi aboafo ne ahwefo ma o ya de da hom. Amen. Yami ye juma. I will see that away. So praise God. Praise God. For Christ then walk a crown alliance in the church. San dano hoka kra dano hoka kra wapa. The San Fabium, Besrana, Yantonka, ain't lines and then Yanti San Fabium, my man for San Fabium, Yabepeko. Praise God. Oh, when to be in answer, my man for Fatch a bit, Mujra so papa. Praise God. Last night, Linus why she. Praise God. Hallelujah. Oh, papa, we didn't have your guys for mamma. That is Pacho. I may have a cat feel. That is Pacho and dry a viamo. Let me see me up. Let me go here. In general, shots and we will do her. That's why. That is minimum. You're not to be here. I don't know minimum. So be here. Trust me. That is me. Hallelujah. Amen. May the old doors who call Yesu moja. Amen. Yami jama hopai. Amen. Praise God. Hallelujah. Katika udini baby okasefiru papa. Papa, it's such a fellow cosmos. Look at that way at work point. Cosmos, I have phone it for you, papa. Papa, the pastor, the young couple, so I am on an endorse. That's right. We program be a 2010. Overtaking anointing. Overtaking anointing. Let's just say a way. We program be overtaking anointing. The baby. The baby, you know, really partly and fan of prayer. Lemon is not afraid. Let the actual purple, so free, is starting. And about so free a cophobia. Okay, you can't have a uniform. One of the cases can show bottom the children. And a crap papa. Okay, she can't have it to me. In the Chicago bottom there, Wednesday. And at the end of time, also some net, and also the 40 years. And a crap papa.
Sese dia na radia. So dia any family that any ticket they go to where the 80%. That's right. And also oh yeah, that's right. America Sompa and I mean so also. That's right. And I'm saying why there and I'm going to so I am amen. Sese nioma sesa. Oh papa. Some me catch them was send you my best son. Ebi afa na ohwa me osumpa. Menya na difo. Menya na difo. Ewrade na aye. Ewo mu a wodi obeye na Savesram was on a program crack so and net the SCC Hono, Onya Bran Wabesrai Bako. Nano Mahusa Bako, so yes, a Bakwaya software, and no Kushia software by Emma also to make crab. Oh, no, why software to make crab. Yamishra. Yeah, just so Yakobo. I am a bass of Abana say Yamishra. Me don't shout at them say it was why a soft penya. Nyankopon ni uye chuma nyamema me wosa na nyakese ma enti wo a wo hwa me a wo tie me se niema da fom na eno nkire se wo kina koso asom nyame pepe wasi fie nyina hallelujah nyame shira amen nyame ka da ko no abesra me osofo praise God hallelujah odini baby o kase fro mame Papa Oba Vitamin. That's right. Sorry. Oba Papa Vitamin then radio you. Adansi dia me wo me pressure na ko so David na kono. Nyamia to and pressure na ba 18. 5. David is the 5. Hallelujah. Hallelujah. And also back Nyamia wama diabetes no abeda 5 no pressure no so nyina so no anoso aba form no aba normal no sa nyame no de aka biara obeye me de wo hye Yesu mojem erade a wo hye nyuma papa se no onfa won kwawie ye papa amen. Praise God. Hallelujah papa odine baby o kase from amen papa mpacho mi kase crop de na erade aye Cedar our dance that one we can me say o kase o say na me ba ko to soldier from me a ko na shu ano ba ko wa se ba ko na mo shu o ka tanka adanse mo media from na me fu wa say you see ya. That's right. We dey wa boy uromutika yo ano ko ya no na sa dia no me de wo no so na me wi school na so pe e from tinu ba mo ano ko fa yo ana me twen me twen no se ya bi ai ente na mo pai boy so ko duro ho no omo kwa akoye the screen omo wuro no ho dia na esi wo ho papa omo duro ho no isu na edu kama ho ma cho frame se owo gate na no. That's right. Na wanya ni ko de na no so kla na odi wona odu mu phone so frame hai ana man ko dina gate ke to se dia na esi no mame ana mi to ko no mi dina ana mi to that's right. Dia na esi o ya wuro no na na ya wuro no hono mame sa ode wo no mpanyufo animu na muti o eye ni tohwe no osofo eye mpanyufo anim ene ade asa eye ni hwe mpanyufo ade asa no na ba ko wa chen ba ko ni ba no so se soja no ope ono so ye be ye screening ye be check o nti no na osuru se ye check wa ochena mo twira exams chena me de awrade ya wa ye miracle na ade na ye pepepepe no me ba no kura age ni nsemo me baba akososo no no so be me sa Lucy obi a Cedar safu makra de mu ni ma no so obi so ya wo no ne de na ba ko pe na dem na mo se je se me bompa ye ma no na ba ko na bedem me de oba no hye Yesu mojem
awurade amane de na akoma pɛ ɔkyena amen Cedar awa nyame yɛ adwuma yɛnti memfa ɛyɛ adanse no biom yɛbɛsrɛ sɛ mo a mugu akyire ni nyinaa momfa mo adanse no ɛnyɛ voice message ɛmra yɛ personal numbers na yɛde gu TV na enim na ɛnkyɛ mɛbobɔ number no mo a motie radio ni nyinaa no sɛ obi so ha na ne da di kan ɔhwɛ yɛ ɛwɔ sɛ yɛde weekends no share radensa obi wo betu kwan obekɔ eyie ɔkyerɛ so program no na yɛwie na ɔkyena baabi bi owo bi a wosi mu ano papa oba beduru hɔ na dance yɛtwa ego ne de nyame yɛ ne prempre no nyame ama ne nsa so ɛnyɛ dɔm atwuba asase no so na no ɔden fa yɛ personal numbers no go TV no so mo a mbibe mo fra ya mo ntima nyina so a yamfa mo no nyina mo fa nkyɛyen mo nya mo dance no voice message mra na me hye mo boss next week ya ba mebo ni nyina ahye brade den konkran nyam amamo na nyankopon so de wa ya amamo ebi ene afi na wutie ye na mesin na good TV no so no ye so de pe wo so bibia wo pese ye no bo ho mpae no ye be makwa na sabre ide ye mfa weekends no hye brade nsa Jesus aka 33 days ye mfa hye brade nsa yes Lord e won say wo hawo no nyame yifro amen ensa wo de yade ko 2026 ensa so de amane ko 2026 mo mo bebre afi be ko wie na wadwuma asai wo kura adwuma asai wo yire adwuma asai edwo so no wafre sese wanya adwuma okoba obehwe fie o mame wo ho o mame ne yire wo ho a ne ma wo ho a obema mo bi won so de na ekoso remaining 33 days ni ye bom paye e de ahye raden sa se raden kai wo mpaye di kai a ye bo eya enne se nyame ye bia ma manfo mu di adanse wo so how ne say wo Europe wo how ne say wo Asia wo how ne say e wo America Australia continent ben e na wo hwe ye free so kuro ben na wo hwe ya utie ye film wo so how no nyame be ma wadanse ka sa urade Yesu enne day ye tie wo so o ma dance ye tie o so o ma dance mi yenso so ye hia dance ni bi ye hia dance ye Matthew chapter 7 aya verse 7 so aya verse 7 yenso so ma ya dance ni bi yeso de hia ni fama sese ya bi wa no bom pa se da de dance awo dance sa dance ejumo dance asika dance sira o mana dance sira dia no Jesus Christ. Ye bom pa Psalm 37 verse 5. Everybody say yemfa ya kwanhye ne nsa. Yemfa ya hoto no so. No everybody no obeye. Ye gyanyame asem so. Aka che everybody say remaining 33 days. Everybody nkai. Everybody nkai. Bia wa no say everybody nkai wo on kai wo ma na wo twi bosomi ade bia wo ye mo amoma ekotwere exams. Eye Ghana enforce exams chira mo amoko appointment bia wa no wadwuma sem wa wutu kwai akwa yie eko wete baby bia wo ko fashion rade sa bia wa no sira rade sa rade kai on kai o ma o many 33 days rade kai rade kai rade kai tie foye rade kai
In the name of Jesus. Afi o bompae e de wakoma so ade a sherade nsa o ka kire rade se weekends so baby obeko bia o sra rade bambo ma wo ne wabusu anyina bompae na de asa o ba beda fa fi ho fa o ma fa adwuma ma onyina sherade nsa o dem ho bia wa no bompae da ya bonu bia wa so so ya de yesu di choda yenum da ya bonu bia o ba bia so kura so ye choda yenum we fi o sherade nsa the weekends ne sherade nsa wa koma so abia no awrade nyama yesu demo yenka amen 3 times amen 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 umpa bona wa bona nya mo Facebook ne YouTube ni nyina mo type amen prince ja wonsio na me no bo so mpa o documents bi page inso ya wa page wo fie ho wadwuma mu ho ba bi o hwe mi firo bi aba urade nim me hye nyame tumi ne nyame ahode se mbowura insuo no nane ayare se insuo no enane nsankyere ne insuo no nane yesu moja de odi insuo be ye biara urade ma mfa danse afro documents no frɛ adanse guso wo yesu demo amen sabre de numbers ni me de 1 hour esi ho obetimi afrɛ efre sambre ekosi se ebebo 11 no ofra mpabo bia opese ye no bo no ye no babo no obeyin shira number ni 0553 0553 53 53 53 53 89 0553 0553 53 53 53 89 number toso 0557 0557 30 30 90 90 80 0557 0557 30 30 90 90 80 number toso 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 967 Yamishra opi se wa se wo mre na one ya som be do hwe Yesu mochem onyankopon ma ho ban o ma onam ho me na de panche be do fie ho da mo hwe radensa wo Yesu demo amen baba yes sign out na ya besa ya